Hallelujah. Pathen in lungset uvin, tuni nikho jong sa le Pathen thupeh nitna Chulai muna maicham meitih kong dinga pan hung Tuni pate nikho ahi ta lhonin, ja umtah, ngailut umtah pate ho jouse jong atum beh in ka ngailut nau le ka ja nau chibai kahin pe uve. Tuni pate nikho hi kei jong kahung hampha kha in, nangho jal in, chea chu kahung kipa dehset ahin. Kan a sangkhol hi, waistcoat hi, nampon jem hi, kadei tah color jong hi kilhen leng, ka kilhen doh lou ding ahin. Hiche hi jan hi counseling ka in pate nikho gift. Pate nikho gift ti ding mai ta na. Hia chu tuni hi salheh jongle kipah tah kahin kia ahin. Nu la lam hoiya tou ding bou le hung la ham biphai chama. Ahung le khut in doppi le kipa min ti. Hung lou, henge. Kipa thu kan sei hin tin, mi tampi ka kihou uva le thu hi ajat jat in aleng sigu in. Hia chu ka kha hin. Ipi ti dan a nang pate, langa pastor ho didi chu hung lut, ana lut uva, oi pi toh, jat jat in ana khat doh dan u hin. Pate hi jat kiuma kihou ban kimu lou a, iti dan a ama gollhang hin alai a. Gift a Muhammad tiu le. Api nu jong chu boi changa ana lha dan u hin. Ama hin pate hitai ti mong mong na a kapi jong ahi deh poi. Pathen lhacha khat hina le, Pathen in ama ding amanchah khat hina chu, kipana jal a kipa vetsahna kape ahi ati nei le, kei a hin manlu kasa dehset in. Pathen a kona ahi ti kahe in, ama jong Pathen phattheiboh in kipa thu kan sei hin tin. Kale, adang dang jong thilpha bol hi, Pakai mina thilpha bol tampi athanom hi, i um tauvin, chun jong Pathen kathangvah e. Koi ahi kihelou, ahilou le guhthim a, thilpha bol a, kitosot to na ho tampi sei ding aum tan, naboncha chunga kipa thu kan sei hin tin, chuho lah a ibonchau thakhel in tunin, nute mi ni hin dindoh sah inge kating. Amasan ana mu diu hin, chulanga hung lamlha ho hin, kei in maiya, gari khuna chu tal deh, tarpaulin khat kakikhu ne, tal deh ahitan. Gel le lhou lou chu ginchat sang tarpaulin ho hin a, ana tal deh in. Kidon jong kidon man lou, hitia chu, vetse lheh jing, thang jing ta chu leitoh a hung ho jong hi, abang aluchung dunga hung na pu na lheh jing hon hin tin. Khatvei hi kikhen a kaga che to le, in mai a hon tarpaulin khat ni kikoi in koi hi di hi, ai, ipi ta chi hi, hoilang kon ham akah le katham ngam lou chu. Mi a ham akidalhau ham ahilou le chi ipi ham khat ikibol khum gu ham ti pou na. Kihelou ahi a chu. Jat jat kagel man ahin. Amahon avet uva le na pu na ji uva chu. Hiche hi pan kila le athah akikhupi le phante ta ana koi u ahi. Nute ni khatvei in din ti hon le kipa inte Pathen loupina dingin o. Asot thim ahitai tunia hi kan phondoh ahin. Ikitilkhouna diuvin na, amani jong Pathen in phattheiboh in tin. Hitabanga chu adang dang tampi thilpha ibol ho hi simsen lou, Pakai jal a kingailutna te ho kan phondoh hin tin. Pathen thangvahna kape in. Taona mangkhom ding ihiuvin, oi Pu Josh in Pathen thu a tilkhouna giltah eihin neipeh uvin. Iphatchompi diu katahsan in, ama chunga jong avel in kipa thu isei uvin. Amasapen in Bible chang mun khat, mun ni tobang kalungthim a ahung kilang in. Ilamkai pu, President pu in, Pathen vahchoina dinga la ahin sem ho hi agil cheh cheh, angai cheh cheh jingin. Hethem lou kal a dem nom hon ajat jat a totna nei jongle, Pathen in phattheibohna ho thangvah lou theilou. La vahchoi la ahin sem ho, ahung houlimna pa chu kagel a le, kalungthim atongkha mama jing a, la jong chu agil in ngai kasah in. Pathen in ipi jeh a Nangho neocha na Kisona, hallelujah. Van gam a quota tampi neipe uvin tia kana thum ahi ti chu. Kipa um dan chu. Chua chu Bible chang khat kan sim ging nom in. Ipi ham tile, chulai kalungthim a hung kilang chu ipi ham tile, David hinkho thusim kan gel den. Pakai a akingap dan le atahsan a adat dan chu. Mu ipi ham geldoh in aum thei in, lamkai pu chunga jong hin. Ipi ham tile David jong hin thil khat abol dinga, gal akon dinga jong le, ama hina le kisonna gal kon lou ahi. Pakai hingjing Pathen hi adoh masat teitei kit chu. Pathen ji hin. Hitabang Pathen a kingam mi, eihon jong lamkai pha inei jiuvin Pathen thangvahna ipeuve. Hia chu Pathen aloupi dan le Pathen in anam mite angailut dan amuchenna chu iti loupi hitam ti hi. Tuni eiho nam mite jong Pathen ina houva, Pathen ina hou u. Hiche tua hi Pathen eivil u. Ina hou u akhel lampi a hi Pathen loupina imu be diu katahsan e. Nati lou ham? Adeh deh a laiya hung khom ji ho. Amasa sanga Pathen loupina imu be diu. Pathen in ingailut nau jong imu be u. Imu be tauve tiu te. Pathen in ingailut dan u hi na. Aloupi mong mong e. Hia chu hiche Bible chang kalunga hung kilang in hin simdoh masapen ing kati. 2 Samuel bung 7 chang 22 na konin hin sim ing kating, chang 24 chan chu hin sim nge. 2 Samuel bung 7 chang 22, hiche jeh hin, O Pakai Pathen, nangma loupi tah nahi, ajeh chu nangma tabang koimacha aumpon, nang tailou jong Pathen dang aumpoi. Kanauva kajah bang bang u nahiye. Leiset chunga namdang koipen hi namite Israel tabanga Pathen chia amite dinga akilhatdoh umkha a, ama dinga minthanna khat akisemdoh kha a, amite dinga thil lentah le tijat umtah abol a, amite masanga namdang ho le a Pathen lim semthu u anomangpeh midang umnam? Vo Pakai, nangman namite Israel te hi aitih chan gei hijongle, nangma mite hi sahsah jeng din nachamtah in natungdoh in, chule nangma a Pathen u nahitai. Pathen thangvahna um hen lang. Pathen loupina le Pathen in angailut dan u chu thudoh anei lou hi. Hitabang nam khel a hi namdang natuna nangailutna, ahiloule loupi phonna ding le hitabang namanchah namdang um hinam ati. Tunin eiho nam mite jong hiche lai hi donbutna answer ipe thei uve kati chu. Nati lou ham? Namdang lah a chun eiho nam mite Pathen in tunin lhagaova kanam deilhen, lhagaova Israel nam deilhen kachate nahiuve tin, hallelujah, Pathen thangvahna khan. Eiho dinga jong Pathen iti phatna pha a, Pathen in katun ding nahiuve ti chu. Pathen in hitabanga akhohsah namdang koi um ding hitam ti thei nam mite hi kit tauvin Pathen in thangvah uvin ahi. Hiche chu lamkai pha, ina taonau, mi tampi ina taonau le ingaichat u, nam kong tol ding, nam lamkai ding, Pathen ging, Pathen he, Pathen a kingam itiu chu. Tunia aga mu thei a i umna pau chu iga phondoh hen tin, ama ding tao jing utin, Pathen ama jong hatna le damna hin pen nang mangcha jing hen ti chu taonau hin. Kipa thu isei u hen tin chule, hiche pumkal a, iboi uve kati pon, iboi lou be cheh na diuvin Bible chang khat kahin sim ging nom kit in ahi. Pathen in anop nop mangcha thei. Ijakai thilsem hi Pakai ahi. Aman anop nop mangcha thei ati hi athah a. Akicheh be cheh na diuvin, First Samuel 16, bung 16 chang 14 toh 15. Samuel khatna, bung 16 chang 14, 15. Pakai lhagaovin Saul ana kivoppi chu adalhan, Pakai a konin lhagao gilou khat ahungin, Saul chu abol genthei lheh jeng tai. Chuphatnin Saul sohten ajah a aseiuvin, Bete min tua hi Pathen a kona hung lhagao gilou khat in nangma nabol genthei ahitai. Kahin simlona chu, ikinelbou tamnau tampi lah a khat chu ipi ham tile, lhagao buh ho, Satan ho, Pathen in mangcha ponte ti hi main point khat ahin na. Hinla hichea kona imu chu ipi ham tile Pathen in Satan ho jong anop le amanchah thei tina ahi. Pathen a kona hung lhagao gilou chun Saul chu Pathen akivoppi adalhah phatna chu, Pathen alunglhai lou phatna chu, lhagao gilou chu, Pakai a kona ti thotho chu, Pathen natohna, Pathen amanchah tina ahi na. Hia chu chulai muna jong hetthei changin, lhagao gilouvin ahin hoilut tampi um ahi. Pathen in ahin manchah a, mihem hon aseipeh le ngai talou. Pathen natong hon asei a jong le ngai talou. Avah mang pei ding, tonsot a thi ding mangthai ding, Pathen a-it behseh jeh a, lhagao gilou ho ahin manchah a, ahin suh kichahna, ahin suhboi a, hilai muna ahin hoilut jong tampi um ahi. Seileu hen tampi phatlut ding ahin, tampi iboipi ho atamjo hi, lhagao gilouvin ahin danlut jong um chu. Ikinelbou tamna ban uva hin, ahung lang be cheh kit in ahile, nui ding ham, ipi iti ding ham, iti seilhap ding ham ti helou diu ahi, akoi koi in. Le thil hi, kidang tah a, kidang val a ahin toh phat le mihem chihna ivet teng le hin, kihethem jou ji lou, ana kilom ji lou, ana kitoh ji lou banga hung kilang ji ahin, hinla chu jouse Pathen thilgon ahi ti tunia kaseidoh nom ahi. Abang khat in jat jat in viral sah uvin, chulai muna, ipi ti uvam mo, first, ghost fight. The first ghost fight ti ham UFC, ipi ipi, chulai a ipi sport, games and sport conduct dan in sei uvin. Kei le evangelist nu chu judge. Eilam pai pu chu prize ahom tai ti uvin. Hom jep jep lou ham ti loi jong. Anal thei lheh jengin henge. Seithei hi. Agal het dinga chu na. Asung thu kholto lou dinga chu. Seithei hi chu. Ahivanga asung thu kholto le hechen ho dinga chu boina umlou chu Pathen in aloupina thil khat atahlang nom a, na khat atoh nom jeh a chu chu alhunsah ahin. Eihon thil ho chu ikou khom uva ghost fight, amaho kidalsah dinga games and sport ibol u hilou ahi. Kiman a amaho hung kiphong a koi hi jong kihelou, keiho hi lenggam kichu ji kisat to ji kahi ve ti chu. Hiche hi mi tampi boi uvin. Ahile question jat jat, chihna jat jat hung lengdoh chan asat thei ta. Lenggam kha, Satan lenggam kha kidou lou ding kiti hilou ham. Ti ho chan gei hi question um chu. Lenggam kidou ti pa hi, Pathen lenggam a dinga amaho ahung chutlut ji teng le tua thempu doi lai ho iga bel ho. Ahile amaho apanbomna pau khu, Pathen lenggam toh Satan lenggam ikisatnauva amahon panlah khomna pau khu ahi. Amihing le mihing jong kikisat hila. Alen ding kikichu, gam kikichu. Amaho jong kichu hiu chu. Ei jeng jong ineo lai kiti le kahen kai jin. Chapang behseh vang kai tapon. Ana kisei ji chu. Thil ho akisat ve, akidal ve, na, hoilang lang mol te le, khuchi te chun ajouvin ti kisan hi, ipi ham, athu a hi, ana kithang leu ji chu me. Khuchi lai ten ajou pon, asung u, avolha uvin, abel in, ti ho chan isei u chu. Kidou ji u, hiche kidouna pa chu, kana kisat tu lenggam kichu ve. Hichea chu ahung kisuhto phat uva, ana kisat sa le, kisat sa chu kiman kha. Kakivet lhah diu ahi. Ahivanga hichea hi kakisat diuvin, phalna neipeh diu, nahon neiphal lou uva le kabol thei pouve ti kit chu. Pathen in aphal a nahon toh phalna neipeh hon a le, kakisat diu ahi ti chu. Kakisat diu hichea chu, kakisat nauva chu alang alanga mi tampi hung theina ding ahi ti chu, chu chu. Asang asang, alak alak hung theina dinga molenga hung kisat diuvin. Achaina vang chu nangho khut a Pathen in eipehdoh nom u ahi ti chu. Hallelujah. Itaonau ga bou chu. Ahung khom theina diuva chu mo, alang alanga hung kon diuvin, hung kisat diuvin. Nangho mihem kidel tabanga kahung kidel diu ahi ti chu. Neiphal, mihem kidel a, atahsa nakisukha theilou diu ahi. Ajou le kisukha uvinte kati hon chu. Imacha tilou ding, samjang khat jong pul lou ding ahi ti chu. Amani tahsa maha imacha boilou hel ding ahi. Nangho kidel a chomkhat kahung kidel diu, keiho doi thu a kakidel diu. Ajou lou lou chu, lai nang neikaipi uvin nati chu, chi dih dih chu nakibol phat le melset ding dan nasei ho. Ahilai a kichepna bul le kut numsa lai chu kinganse ahi. Ahivang sei tabang chan a ajou lou pen chu nungchal nungchal a doi thu a hita bol bol a chu. Alen jo chun ajona chu. Ahivang alen jo jongle kakicha poi ti jing chu. Kachi tah a kapan ding ahi tiu chu la. Pang u chu. Eiho jong alen aneo, nam len nam neo thum lou pi a, ikikichat to lou piu. Kisung chi bou chu. Thi ding hijongle pang ding kiti, kipang ahi la. Ahi chu tah kalungdon kei le thil tampi kasuhto le kamatdoh tampi um chu. Jan khat pung 5 chan ati chu, jan khat phat na thum uva ahivanga thununna vetsahna pung 10 chan phat kipe. Hallelujah. Amaho thu kimang le jan khovah hel a chu. Ipi pi abol lou ham, mi nga khovah kei diu chu. Ai, chu chu ithei dem. Gangchal a, ajou ajou lou thil hi pung 10 kah a nasuhchen diu, nakitepna bang uva. Chalha ding hita thu ahung kipe a le, achaina chu polanga jou lou pen ahung kisel lhun, polanga pot chu namu lou mei thei u hen na. Agim agim nei ahin. Hia chu, akit a chu sei bang uva hung kon tau chu, alak alak a hung kon uva. Achaina chu Jesu mina ibonchauva khut idop uva, taona inei uva, ihal lih uva, akitepna bang uva, amaho alak alak a sim a, thi u ta chu. Hallelujah. Hiche guilhunna dinga chu Pathen in imanchah uva, tohgon khat anei ahi, ti chu ina boina lou diuva, neocha hilchetna kanei ahi. Kidemna ho le, adem nom ho ding, kholchen lou ho dinga sei ding hi tam a tam ding. Ahivanga adem kha lou u, ahilou le thil tampi hi akitoh lou um pa hi akimudoh cheh cheh na hile. Kei jong hi Pathen loupina thuguh ho hi tampi kamu be cheh cheh in Pathen kathangvah e. Hiche chu ina boina lou diu hintin. Hichea asei u chu ipi ham, ajing athai guilhung pei chu. Tua pat a hi mi jong, taona ngaicha jong hung kibe ding ahi ti chu. Taona ngaicha lah jong hi, hiche lai tahsan theilou le adem hung tam ding ahi ti chu. Ajinga chu kipan pei. Akidan dan. Chulanga oipin phat ahung man kah chu kei sung langa kachanga taona kanei in. Kalal dan chu. Case jong nasa thei. Ami jong hung kibe ta. Masang laiya kiti le kum 4 kum 5 lai hiche laiya kana taona hon laiya mi javal chang kana taopi hon lai chu kagel doh intin. Kanung gel a la vu henu. Ipi ham. Ngapchat, kanung gel a ngapchat um talou chu. Mihing hina chu kati na. Pathen jal a chu kijou jou thu hen nau taopi na jal a. Hiche nia chu mi, ajinga chu mi 50 hung val pei chu. Akidan dan. Ahi chu lah a chu. Na jong akhal khal a kidang dang hung jao ta chu. Khat le ni chu hung kilha doh intin. Jan lha, khatvei ni lha tama, i sopi pau gollhang chapang khat hung kiman chu hung kilha tam, nana mu diu ahi ve hon na. Hiche jong chu kiche tah a adem ana hiu chu. Ahivanga adem khat ahung kipohlut teng le eihon jong hin itiham khat tah a khu hindan khat inei pau hi ibol lou uvin aphan na. Keiho, ti dan khat na. Keiho nangho thu umlou hi lai a. Pathen natohna hi bou chu. Pathen in ahe masa dinga nan koi thu hi a. Amaho jeh a eiho ihat nau chu. Tua nasatah hin dem ho khu ihet them lou hi a ha. Ngai ngai le eiho hichan ilhun lou diu. Ikinomsah gam diu, ikihisah gam diu ta chu. Amahon an va correct in bol chat chat jiu le, chat ikisuh dih jiu va. Ihal thah jiu va, ichi dih jiu va, hichan ilhun u chu amaho jal in jong Pathen ithangvah ve ata tai. Pathen in kan puilut thotho ding atia. Ahile atip, akitip bang tah uva chu, lhung peipei chu, ajing athah, lhung peipei, lhung peipei. As, kita, kamo nui u ta chu, kakivet tu ma, kidang behseh Pathen in, asei ho khatcha kipel lou ding ti pa hi, guilhung chat chat jing ahi. Hallelujah. Ahin polut tauvin, kahin boipi tauvin, agim nei na cha pen, akipen, mangse soh jing. Hilai a hi khat teni kifight, amaho kisat ding ivet nilhah kon uva kiman chu hi chu. Kiboipi chu na, agim agim nei chu lei matalang ahi. Ama chu kiboipi masana abana khat ho loi phat hi a. Anung chi chi uva hi chi tauvin iti dam ti jong lom ho ma hi. Kisosal nai pon na, ahi hi jang kei kei sei jing u ahi. Amaho hi ana kinungle uva, amaho ana seina uva kihe lou, athilha ana seina kihe bou ve. Thilha a kona thuguh tampi kihe ji ahi. Ahin sei u ta chu. Ahung nung hung chun, anilhah chun, Pu kipah tah maicham asem uva Pathen athangvah mitlhi long chut chut dinga kinepna kinei chu. Ahung nung lhun u chu apa le aloi ho chu party abol uvin ju adon uve ti chu. Ai, keiho dinga kijen dan ati chu. Akot akihong peh ti chu, alaimu hom chet la chu kalut pei jing u ati. Ahilouva. Ahi chu phat aboi phat na chu anung poh jal kit u. Adam a chu kipa thu sei ding, abana iti ding ham ti umlou, chi jal. Ahung boi phat le hung ji jiu chu. Eimi te. Dat ma ham dan chu. Kipa thu chang kisei nailou, taona kimang nailou, hoilang na hei mang u tam kati, keiho chu adam phat na kana chiu ta chu. Sei ding umlou. Ahile, nung boi hile nahung kit talou ding, kimuto lou diu ta chu na. Akhuti ding dan ta chu. Hiche a chu Pathen in nanung hoilut u ahi kati chu. Eima jousen dan anei chu. Party abol uvin, ju adon uvin. Apa mong mong ati te. Tuni party nikho hin na, neokhat. Ikigel phat u ngai party ho. Insung kongtol, insung mopohna, Pathen in mopohna lenpen eipeh u hin pate na. Pate ahung kilona le Satan insunga chu sunglha thei ahi ti vetsahna ahi chu. Ai, counseling hi jing chu. Apan min ju kidon nop sa keiho. Apa tahtah ahi chu me. Inuisi uvin, ichou jiuvin, iphin jiuvin. Ati. Jan le hin tha kanei u, sun le hin keiho kadei ma chat theilou kahi ve tiu chu. Sun beh le chong ho kichol hen tiu le apa hi. Ka khokom ma lou hung lhouvin. Sun cha jong le kicholsah hi ve tiu chu. Ana sa nge mi kichih te hiu chu na eimi te. Ichuh chuh na lang ma hi. Kichih te hiu chu ka kipana khat chu. Cha hi Pathen in iti lungset u ahi. Mi kikhal, mi kichih te khat hi ve kati. Ipi asei jam kati lai. Ahung kham jin, akholhang an sam jin. Thinha te, koma te, si te, nanu sun, nanu ka ate. Isam sam jin, kalung hang mo, kathu khom hoi tai, kathu lal kei. Pa chu, chuti thu lal u. Achapa hi cha kalah diu ahi ti chu. Achapa kalah diu ahi ti chu. Alunghan dan dan a chu. Pa chu ka kou phei hon a, ka tou nai sa hon a, vo, henu ka vet le ka lungset behseh a ka koi chu, hinam u, oi pu ka ti le. Hi nge, hi nge. Mi phatah khat ahi kin, mi lungtheng khat ahi kin. Eu jing dan ahi. Chu insung maicham sema, iji icha toh tao khom a, khut theng dom a, ichate dinga blessing, Pathen henga taopeh ding mipa, Pathen in mopohna eipeh u ahi ti tuni a thah a, eikitep nau ahi. Chuchu hitalouva, khamthei ju ho, ahilouleh Pathen hepha talouva, inop ma ta chu hin koiman a le, insung chu Satan in anoise ding, kichepna nei ding chu, ichate jong kichepna nei ding, aguh mang ding ahi. Guh mang man ding chat hung lhung man u hi chu. Pathen in ahuhdoh tan, jani nikon counseling a ajaovin, kidang tah in, amaho jong in kouvin ajaovin na, kikhelna nei tauvin Pathen thangvahna eipeh uve. Thilsoh ho ivet na le, kitilkhoh aumin. Akidang dang gel phah lou lou soh chu. Kol langa, taona ngaicha, sunglang peh a panin isopi ho, ahung kit uvin. Nungah chapang khat jan hi chun kaboipi kit lhonin. Ama ipi ti kit tam tile, doi thu a hung kijen chu. Angonga khao ana hi. Kikhit in tin kasim le mun ko a hi bol u chu. Hoilai a naga kijen sam kati le thempupa min jong chu sein kaga sumil tan. Ama koma chu kakijen ahi tin. Hiti chun itobang kijen dan dihlou, tahsan chom dam ding ngaichat jeh a doi le ai thempu koma ibel dan ho, adihlou dan. Satan kipa dan pa chu kahil lhonin. Ahile ama hi muntina hung kijen ta. Damlou, alung u dong, abuh thi banga um ji, ama le nungah chapang hoi silsel jing apat maina. Kisat jia, lhu jia, khohelou a um jia, mel a melse ta chu. Kan taopi lhonin ahile, khuti dinga kigel lou pi cha, thalal leng chu. Tulsen a kinei jing. Kan boipi uvin, kan man uvin, kan houpi uvin, Jesu mina thudohna kan nei uva le hung kiphong ta chu. Anaonu hi kadeichat ahi ti chu. Anaonu kadeichatna le amanu hin eisuboi a. Hia chu ama hi akisuhbei a le anaonu chu kachan ding ahi ti. Ama chu Ba hiche kikhi dan ho chu kadoh uva le abona hetcha nui chu. Nakipa am ha nasa am kati le kakipah e ti chu. Thempu koma che chu nakipa am ha am kati le kakipah e ti chu. Naning kihal lou ham, hah lou ham min hibanga chu ho thempu doi bol a kati le. Keiho dinga hichea chu kalutna kapansah ji ahi ti chu. Tunia Jesu mina taona kanei uva kan mat uva lhagao mei hi nom nam katiu le, kipeh jing chu, hallelujah. Kathoh jou poi, nilhah hon tan, kathoh jou poi ta peng jing chu. I Pathen hi agangpen ahi. Doctor jong jon ngam lou. Ahivanga chu aning langa damna ding khat iholna lam uva ikipal jiu chu. Ahi ding pa lampi chan a iche ngai ahi chu. Akul kul a iche u le ivaigei lo jiu. Sum sep dam itiu le tamjo na kiseng ji. Ihung kichai kei nung le doctor hung pai. Rokom jot ngai, sum um talou, taona che ngai, maicham ding jong hin nei talou, lepi ngai. Nang kan sei popo la kalung ahang ji. Atam pat chun hung le pha di so. Thempu pa chu ijat nan pe um te 10000 le 9000 ti ve ijat ham khat chu. Amaicham pui ho toh ivet na le vang chu donda thei chu sum vet ding hile. Sum vet ding hile donda thei hi kati. Pathen in ahin vet chu. Pathen thangvahna um hen lang. Tuchan a eidinpiu pa Pathen thangvahna kahin pe. Amaho avangphat dan dan u akimatchai a jing counseling kitoh chat ahung nau gamla. Jania counseling a jao kit u. Kipah tah a kile ding a um kit ta, hallelujah. Khatvei sun kiu hilou hi, jana jong hita chu. Chulai a, Mamang hi, Mang na khut hin dom ta diu khatvei. Gollhang sang melhoi tah khat inei uvin na. Ama hi music jong them, mana man tam hen. Chulai muna jan jong le volleyball them kichem in hung jin. Tulai jana mi hung hi kalung adong e ti suma. Jana mi hung kikai kai jing ta chu. Sun kiu hitan. Ahi chu ipi ham Pathen in aphondoh sa ho, aguilhunna pa chu kan sei bou ve. Janin jong Singngat kaga phan in. Kapa hi thinglhang a umna tonga kivah genthei ta hin khomang ahin. Hung kisakha kit nalai a khoh ta. Gari neo a ipi ti lhei u hitam. Kanaopa na poh le. Iti ham mi khat kapoh tha hon le. Alhu hiu ham iti hiu ham akhup an kita kha in. Aman anai ati ho vang chu na tho ti ta chu. Thu han hi ana. Janin ahung sui na le. Janin kei counseling ding hi. Dei vang kiboipi man lou. Oi pi Ka ngansen, aman, doctor pa toh, ana kijamat uva. Doctor pa jong, ka kipah dan dan chu. Aphat an hap toh le, le ahung lheilut na, hilanga hung vet kit chu. Ahung vet na, lou ima ji pen nilhah langa, kei kahung kichai chai a hi, kache tou uva, clinic a kalut pau chu, kalut nau masapen hin tin, Pathen Ka thangvah e, hutobang, ana boldoh ho na, inam u gou khat ahin, mi ana dimset jing, apolanga chun, che ta diu ham jane sopi ho Kangpokpi langa hung ho jong, ana kivetsah uvin, khat nu che in momo che in jon lut han an va, eo den ta chu, kote kate, anom asah na. Eiho a he ti dan ahi. Keiho jong chu kakineisah u. Ahita chu kalut nauva doctor pa room langa kalut jel u. Aman ma keiho imu phat uva adamlou ho hepha kit talou. Eikou lut u, itousah u. Ka eo den jing u, taona kanei u le phat che lam kihe talou. A staff ho chu ching kasa thei uvin. Pam langa mi ho akhan u, keiho hung thim vet jiu. No la ino ngam lou u. Ahivanga chu che tau le ong atiu na lungthim uva. Boi lheh jingin keiho la kikhenna ding mong mong kisei talou. Nom kasah dan u. Taona ni vei lang kan man u. Sa nom dan Pathen lhagao umpina kifeel in. Kaseidoh nom chu. Pathen na itoh a le Pathen in eina jong atong e kati chu jan hi a. Ka Pathen. Ngailutna neitah in kapa keng chu atompi in ajan in lou hoitah tampi ajih pen apen. Khatcha, cheng khatcha nalah lou diu ahi. Oi pen pe nge sum kapu nai ati le, napeh lou diu. Pathen phatna kan sei ahi. Tahsan tah in kipen nang Pathen a dingin, hiche chu Pathen in, kei galsat nauvin, keiman nangho galsat nge ati chu na. Apat tah a natong thei Pathen ahi, ken jong jan hi ngel ngel a, kachunga thilsoh Pathen loupina dinga kan sei ahi. Hitobang doctor pha Pathen ahi, nam ngailu Pathen ipi jeh in ama jal in jong Pathen thangvahna kahin pen, Pathen in mangcha jing hen lang. Hitobang chu mi tampi adang dang jong ama hin hahsa tampi aboipi ahi. Itaopi jing diu. Mabana jong kitep nau hin, chuchun kache lhon tan. Ahile jan hi chu ipi ti gari tol a kanei tam, ka gari tol hi evangelist nang complain khalou chu. Jan hi chu iti katol hitam, ama jong lal, kapa geigei chan na lal. Amaho kiu lal ham kiti kei kisan kalung ana vai. Atolpa kisan kana bui hi iti katol tam. Ka gari glass hi thim nget ngut jing na. Kavet. Kagei jeh a kakino le, hita chu kama lal tah kahung kileu le. Hoilai la hung kan pha ho, phone hung ging ho chu ingai a le, kati. Phone hung dan hung kilou talou. Mun khat a chu ipi ta, abangin la jil dinga kakikhop khom u le, kakisuhtoh lai tauvin kaloi u khat hung boi e, ti hita chu. Tan hang chu, kakikhop khom uva le, Kakihou thei tapouve. Kalah uva mi khat ahung boi, kho helou aum tan, i kalo vang uvin kho he tapoi ti chu. A detail chan in kasei nom jeh ahi na. Kikhom hiu chu, kihou ding, meeting ding. Houbung lang side toh kisai. Ihet thei diu va chu na. Aboi phat na chu ipi ti ta. Phone hong ta chu la. Eiho kiletsahna dinga kahin sei hilou ahi. Pathen natoh pa chu kasei ahi. Adam ho hin lou them angaichat lou chu. Adammo ho mun angaichat chu na. Adam dam jeng dinga kigel thei lou ahi. Ahung boi phat na chu hoilai kigel doh em ti pa chu Pathen loupina kahin sei. Hung kikol jeng chu la. Houin sunga pat na hung kikol ahi. Kahung thei diu ham. Oi pi, oi pu. Kalal u toh. Sound kilha hi a, evangelist nu ahin vet phei, ahin vet phei le chu. Kei jong kavet phei, kakivet to ham. Henge ti khante ti ham. Adip cha ham. Alal jeh a chu na ngap lou ham khat te. Kingap ji lou chu mi hi na. Kilal ji na. A kei jong kavet phei vang ve, kalungthim a chu ipi hung um am tile Pathen, ipi ham. Pathen in hansanna le Pathen in ipi ham khat hung um chu, he a chu tang chana, oi pi koma kasei chu. Inop ding ahi kati le, ama he inop ding ahi, ati chu. Inop ding chu la. Bira kida ding ham ati. Eini lal he jong la hen, Pathen in asei banga thil hi lhunga, Pathen in na toh gon ahin. Kati uva kahung kikhosuh a henge, hin pui uvin kati le ama kipah tah a. Kahung lhai to uva le, in a kakisuh to. Ama ahung lhun u chu, evangelist nun ataopi. Alung u dong chu. I kan lo bang ba kho helou. In mai a jong he kho het nailou ahi tiu chu. Gate ahung lut u le neocha khat ahung kikhel e tiu chu. Iti kahoupi vang uva mi adonbut lou, ajipa jong ahetlou ahitai ti chu. Taonan man chai chai a chu kahoupi hon la hung ham jat jat nei te. Hallelujah. Thanop mam dan chu. In donbut jat jat u. Ama koi ham ajipa ahepoi toh kan Ama koi ham ta kajipa, anti toh chu ajipa chu hung kap lha ding chan e. Anailut akeu hon chu, keiho chu kale boi kit u. Mi amai hon la amon sukha deh deh jeng chu. Nupa jong ta chu kingailut deh kati chu. Boi nahet mong mong tam. Ati chu. Asukha deh deh jeng. Anop dan chu. Avel a hon akidang tamei, akidang tamei, atiu chu hallelujah. Koi nabol thei ding chu chu. Pathen natoh hi chu na. Pathen in aseisa chu la. Lipsah hung ding toh. Na min ipi ham kati. Akom a chu gang behseh a ahin seipi jeh uva kaphong. Na khomin ipi ham tin asei chat chat. Ati, ahe ta thop me. Ati. Tijat chu, tijat tah a kipah tah a damsel a kile thei uve Pathen thangvah in umhen. Pathen phatna le ipui dan ho. Nisei a le, seichim um ji poi. Hichu tunia hi taokhomna mang ding hiuvin, taona mang khat, taona galsat khat hina nangin tunia ipi lunggel nanei em ti kigel phau te. Amin meimei a, ipi ham khat na, ipi ham khat ngaichatna ham khat meimei a hung nahi ham. Ahilouleh atahtah a ngailutna neitah Pathen Abang kon khat lunggil tah in katao thei poi ti um mai thei. Abang khat katao le kachim thei poi. Pathen jal in halna lhagao mitlhi tui along toh in tao le nom kasa e. Tia thanom tah a pan lai i um thei u. Hiche lai kiu kati pon, in lang hile, hoilai hile, houin hile, taona kikhen lou a. Pathen cha ihinau, taona mang khat nama dinga tao khat ihinau ahi tunia. Ipi ham. Tunia igel diu le. Ahile nasuboi ipi um am. Hiche chu ipi ti ikidintepi diu ham. Ti hi tunia hung khom ho. Athah beh a ikitilkhou diu Pakai mina kahin tep hen tin. Hinge mi hinan achang le taona jong hi ingapchat lou chang um ji chu. Kei jong. Taona hi thil beilou chu. Ipi hiche taona pen tah tilou jong um chu. Nomtah a gel thu lou hi la na. Alim itho a. Pakai jong kon, che, nang man, ta, imacha lou be, gangcha lai tao chai le, ipi ba ha diu. Ilungthim pumpi, ihina jouse, kipe lha a, hiche a lunggil tah Pathen a kikatdoh a hung tao pa ho, hiche lai khu chu ahah chu na. Thil dang jouse chan ngam a, thil dang jouse heimil ngam a, thil dang jouse nungsun a, jangkei a Pathen toh kihou, giltah a Pathen bouseh gel a tao kiti chu, kipumpina khat ahi a chu, tahsa chun ana lal jin a chu. Ahahna chang um e. Hia chu mi 50, mi 100 ho kan taopi hon teng le keini jong ka ngoi deh deh ji hon. Adamna dinga, atahtah Pathen koma kitao hi chu. Pi teitei na ding, dam teitei na dinga kitao ahi a chu hiche lalna pa chu um e. Hiche tunia hiche pa chu isuhdoh thei lou a le, taona chu guilhung lou e. Tunia ipi ham nang nahen o le nasuboi. Lulhu jong mi asuboi thei chu. Thao kilou khat na men chiang hi ana kiman kha tan chulai mun a Pathen ka thangvah e. Amaho kiphonna chun, amaho na La ka manchah u chu. Suhmang got ding chu, nuimang got ding, ipi ti man dam te lunglut a Pathen a ikipehna pau chu najo ding bou ahi, adang in najo lou ding. Satan natohna hi photchetna hi dan dan, thu kiseina mun, Pathen thu kiseina mun ding ding, ahung lulhu le hiche khel a tepi bei umlou ahi. Chuti nop je. Ka suhkhah le chomkhat jou le lulhu hi. Ihung kikhen phat le. Kama khat chu ipi ham tile, kahethem nai, kahechen tai, tia kicheh chang a hechen ho khun hin dam vo tile, alulhu hon hin dam masa pen kit. Hichang kama khat ahi kit. Tin kidong le hetlou di dan dan chu kihe chu. Bol lou a pha ahi. Hichen nasatah a Pathen toh ikikah hi geh ma koi ahi. Aban teng le lungthim ngaitona jat chom chom a lah banga thil dang in lang gel loi, atoh ban gel loi, akong sop ban gel loi, a in not ban, ahon lho ban, lou lho ban gel loi, hon hin gitdoh pou jong um ji. An gel gel le. Kichim dot dot kiti ho na, hiche lungthim lamang ho jouse hi Pathen toh ikikah lunggil tah a itao ding pa le Pathen ihou ding pa hi asuboi a pang ahi ti tunia hi ihetsau hijongle kahin phondoh ahi. Chu jouse hi ikipeh lha uva Pakai hah bol ta, tao ta. Na thaset kom nong le ana bol ta. Dilsun nang. Na indan sunga taovin nang Pakai. Ana bon nang, ana houpi ta. Mang ding ahi, mang ding ahi, Jesu mina. Hiche kiguijopna, Pathen toh kilhakang lou a iumna pa hi itansah lou diuvin, tuni athupi pen in kahin dei. Taona imanna diuva. Tao hi thil dang jeh hilou, inampiu Pathen lunglhaina hi a, Pathen in inampiu atundohna dinga taokhom a galsat ahiuve. Maicham mei tikhom ahiuvin, hiche itaonau chu Pathen in amanchah a eiho gal eisatpiu ahin. Hiche chu ipi ti machal ham tile tua kahin sei ho jouse jong chu itaonau ga ahi chu. Akidandan, jani jingkah chu chulai a, nungah chapang khat. Asei ta chu la, hiche lai tahsan theilouna dingin alungthim kasuboi uve ti chu. Atamjo chulai adem ule atahsan lounau hi keihon kabol u ahi bouve ti kicheh tah kamchang tah vang phon tau chu. Ijah soh kei u chu na. A insung mite jong, ahiloule khosung mi ho jong, atamjo, ati bou chu. Adih thei dan, kamu chen cheh cheh. Seidoh theilou tampi kanei chu ta. Kicheh cheh cheh jeng. Pengthah lou a houna taona atam e ti chu. Adih photchetna tampi kei jong kamu ta chu sungguh a na Pathen thangvahna hen lang. Gamu a lentah tah degree ham pem khat gahi lang hi Pathen in. Ina sei jing ma vang ma, chulai mun a hi kiphong cheh cheh ta chu na. Henge, aching athem ho chu, ikipapi uve. Apha moi tin helou pi chu. Degree jong sang tah tah neiu te. Hina sang tah tah neiu te. Hiche pum chun lhagao mi hi ngai atina hi chu. Pengthah ding. Hiche toh kitho chu Pathen na toh ding le hat cheh ding tina ahi. Hia chu hilang langkhat hi ana mit a langkhat bou ina boipi khah uva le. I fail diu, Satan in eihung phonpeh peh jing u ahin na. Hia chu jan hin iboipi uvin hoitah kei chan, eiseipi uvin, ana toh dan ho, suboi dan ho, abon a sei ta chu la. Hiche khel a chu ipi kisei be ding. Keiho suboi ahi ti chu. Counselling a hung ding kada ahi. Hiche lai mun a tahsan diu kada ahi. Atamjo keiho suboi ahi ti ta chu. Pathen a connection inei diu hi Satan nomlou hi chu. Hiche galsat chu ahiu chu. Kidang tah in jani nikho ipi iti tam kei jong kalungdong. Noilang in inei dol tapouve. Hallelujah. Oi Pu Thanglal ho, kithopi loi ho, ana boi chang jing u, polanga touna ana do. Ka galhun su jong mi hung be be kit nalai. Touna hung hol be be, touna kimu jou talou. Pam lang jong tampi, mi 200 val su ja. Ama phon ta chu la, ama sei ta chu. Hia chu chulanga. Nahon jong lunggil tah in taona nahung pang jing uvin. Lhagao mang imat uva. Satan asuboi ho, asuhlhap uva khamthei bol ho. Jan hi kasem phat thotho ding ahi ve ti chu, hallelujah. Hiche chu ihung dam teng ule, acham louva inam u hung dam ding ahi. Pathen lunglhaina hung hi teng le, koima chan imacha ilo thei tahih ve tau. Pathen in hiche te hi katun ding ahitai, anti ni ni le, atuna le athu kichai ahi jeng ahi. Ima jouse thaneina choi, hatchungnung Pathen, hichu i Pathen u ahi. Hia chu hiche gal hi Pathen in tua hi sat uvin ati chu, gal sat ahiuvin, taona mang ahiuvin. Lhagao mang huhdoh. Tahsa le lhagao a aboi chu chom chom sei ngam. Jan hi khat vei nia, jan hin jong counselling a kadindoh sah in Pathen loupina dingin i pau khat chu, oi pu khat chu, amel ivet le nalhingsel. Mipa mu nom tah ahi, ati pum chu vet thei talou chu. Kataopi masat pen ni hon chu, ama jong ja dan tin. Kahai thei. Ipi jou kisei dam. Ihai le, ihai kila thei louna kihop lut le le. Kavasiat chu. Jing pa, pa melset dan dan chu sei jing lou. Kidang momo. Kataopi hon in ajinga hung kikhel le. Hallelujah. Tua hi ni thum ham ni li ham hung tan na. Anam mong mong um talou. Ama jong khip ta. Hoiya um nem kati le Tuibong a um kahi ti chu. Tuna ilah uva tou mei thei. Hiche kah a um a, hiti dan a nahung hah ne kati le, ama chu hoilang a navet momo ham na. Hou kita hou ding lungjah um ji chu. mun dang a phat hinam ta kakijen jen le, o, sum jong tampi kichai talou lai, tampi pi kabol vang a phachom mong mong talou. Aphachom mong mong talou. Achaina chu Pathen kom hi thotho ahi. Hallelujah. I Pathen u chu ijakai bol thei ahi. Kikhelna pi tan, agang pen jong ahi. Gang ding ham tia doi la ibel jiu le, gan mala la, akul la ngai chi jiu. Pathen kom tahsan tah a ibel phat le, apat tah a damsah thei Pathen in damsah jiu ahi. Hallelujah. I Pathen u hi thilbol thei hatchungnung agang pen jong ahi. Sunlal thei Pathen ahipoi. Kingapna tah. Jachatpi tham ahi ti chu. Thipi tham ahi ti chu. Naboltu hin. Eiho hin ijachat jiu chu la. Abang atamjo hi jachat jeh a hung lou jong um kit chu khoh dan. Lai khon kakiche le min in mu le jachatna me ti jong um kit hi chu. Pathen in gajachat nu. Aman nang nan le jachat ni le hahsa ding hi chu. Jachat ding hilou ahi. Taona in thil abol thei e. Pathen na tong thei e. Lhasam pou te. Na hangsan tan pang u te. Tuni lai ho jong. Ijakai Pathen a ikibudet diu te. Min bon kate phone hung khat. Kisei le, kasei kha tam kahe, kanui jong mo jat, kati jong jang a. Ka dia kalhei lai ta na phone hung kibol a. Oi apu, tuni ipi ti tam, ka ngari kakhoh thei tahe, nin taopi na ti chu lo. Ngari ju hi chu. Ngari kakhong tapoi nin taopi na ti chu. Nuijat um thu a na, Pathen a kingam mi chu. Kei niang ka kimat to na ka taona la, aum kha lou lou hi chu. Ham, nin taopi hon ti min ti ni ha la ngai ta chu. Pung 4 lang hita, in jut phat hita, tunia ima kiphong lou ka lung adong behseh. Ngari kakhoh theina din nin taopi hon in ti chu. Achi kikim thei chu na. Ka taopi hon chu. Oi pin. In la keiho in la ngana jo no, ti pei kit sama kha. Janga man hin po. In langa akou pei jing chu. Amanu jong, ai, thanop di dan chu, akhoh pei jing chu la na. Ahin phone lou um chu. Ani khu tha mu ta chu la. Taona ngaicha jia chu na. Angaicha lou, ana ngaicha lou thu chu. Nop nop asei thu ya. Hin ai sai lou, hin ai sai lou. Min tahtah hung lunggim a, an to phat le bou hung khang ji bou chu. Ngaichat tahtah khat um be to. Nilhah khat a ucha ni hung chu ka lungset tam e. Ucha numei ni hung a khat nu nao an kipoh a. Hung hon chu, adih ma hai hon chu. Jan hita. Taona ka ngaichai. Oi pi, ka lung agim behseh. Kapa tuchan in hung lhung poi iti hita. Ka gahol u jong le kamu, hoiya che ham kati, nga mana che hi. Hoilanga nga tulai hi valou ding hi chu, ima jousen season anei chu. Goju lai, weather vet ding na, Pathen in chihna eipeh pau hi, kiven theina ding a Pathen chihna eipeh u hi. Achanga, achihna ngai ngai chu ka gave uvin ahile, kamu pouve ti chu, nga agamat jina mun khat um e ti chu. Lai jong chu khopin agahol tauvin, amu pouve. Taona ka ngaicha uvin kapa hi, iti mong mong ham kalung ase behseh e. Atia, haithei hon talou taona hung thum uva. Oi pin taona neipeh a Pakai. Athi hitang le alung hin kimudoh sah e. Satan in asuhgim a, apuimang kha jongle hin lhadoh hen, Jesu min in. Alung hi thil hon asel ahi jongle, Jesu min a nan pehdoh diu ahi. Athi hijongle, ahing hijongle, hiche lung hi Jesu min a kathum ahi. Hin pedoh uvin, ka taona neipeh a, kile hon a. Alhun jou u, pungkal khat jou a phone hung chat na. Oi pi, nataona jal in kapa kamu tauve. Ahivanga, lhaset umtah chu ipi ham tile athisa mu ta. Athisa chu ahol lele uva mu lou, taona hung mansah jou a gache u le amu e. Giltah a min taona ahin ngaichat phat le ahin jut jing e. Ahin jut phat le tahsanna natong Pathen chun apat tah phatthei boh ji ahi. Ti chu taona thahatna le Pathen loupina eipui dan ho iga seiphong u hintin. Hia chu igalsat u imachal theina diuvin tunin Pathen henga panpina thum kit u hitin. Pathen in kalung alhai e, tuchan kangensena bangin natong nauve, atin ikipah uvin Pathen ithangvah uvin na. Pathen vahchoina dingin la khat sakhom, isah thei diu ham, kei thip lou jeh a hi kisa thei lou ding ham tia kagel hi a. La lamkai ho, mipi hon hin gel uvin lang ipi ham. Kalunga la kadeilhen khat. Kelngoi nou thisan. Kei bu bang sanga bang ja ding. Isa thei diu ve. Lunggel tah a isah le sahdoh diu ahi. Na. Henge, hiche chu Pathen vahchoina dingin sakhom u hite, ibonchauvin taona nei u hitin. Hiche chu iphat chaina u hi hintin, achaina hi keiman hin sem tang kate.